Bon retour au Mexique. Odette Lombardo. Le Mexique m'avait manqué. Vous êtes sûr que ma mère est ici au Mexique? Oui, elle est à peine rentrée au Mexique en jet privé. Si vous voulez la voir, allez dans une maison tout près d'ici, je vais vous envoyer l'adresse. Attendez, mais comment vous savez tout ça enfin? Ne posez pas de questions, allez-y tout simplement et vous verrez votre mère. Tu es plus magnifique que sur les photos. Alors comme ça, c'est vous ma mère. C'est vous, Odette Lombardo. Eh bien oui ma fille, je suis Odette Lombardo. Je suis née en 1964 en France, lors d'un voyage que mes parents avaient organisé. C'est pour ça que je porte le nom d'Odette qui est un prénom français. Je ne vous ai pas demandé votre biographie. Mais je suppose que si tu me cherchais, c'était pour en savoir plus sur moi, non? Alors entrons à l'intérieur pour mieux discuter de tout ça. Ici, c'est l'une de mes nombreuses maisons au Mexique, alors tu peux entrer sans crainte. Allons-y. Je ne vais pas entrer. Je ne suis pas venue pour jouer à la fille à maman avec vous. Julita, je crois que c'est mal poli de rejeter aussi brusquement voyons. Et puis arrête de me vouvoyer. Je m'en fiche d'être mal poli. Ce que je veux savoir, c'est pourquoi m'avez-vous donc abandonné ainsi? Écoute, la vie n'est pas toute blanche, ni toute noire d'ailleurs. La vie est plutôt d'une couleur grise. Il y a des années, lorsque je me suis mariée avec ton père Eugenio, je ne pensais qu'à mon travail. Je ne voulais pas d'enfant. Je crois d'ailleurs que je n'en ai jamais voulu. Mais un malheureux accident est arrivé, et je suis tombée enceinte de toi. J'ai voulu avorter parce que j'ai toujours su que je ne serais pas une bonne mère, mais ton père, cet imbécile, a insisté pour que je te garde. Après t'avoir accouché, je me suis efforcée de m'attacher à toi. Mais je n'étais toujours pas à la hauteur. Je te faisais déjà tomber avant même de t'embrasser. Je ne pouvais rien faire pour que tu sois heureuse avec moi. Dès que je te prenais, tu pleurais déjà. Donc j'ai compris que jamais je ne serais une bonne mère. Après la mort de ton père, je n'ai plus su quoi faire de toi. Donc je t'ai abandonné entre les mains de mon frère Ramsès et sa femme Rebecca, je savais qu'ils allaient mieux t'élever que moi. J'ai donné toutes mes actions dans l'entreprise Lombardo à mon frère, ainsi qu'une partie de ma fortune, un tiers plus précisément, qu'il devait te léguer une fois que tu serais majeur. Ensuite, je suis partie en France et je ne suis jamais revenue ici au Mexique. Alors pourquoi est-ce maintenant que tu décides de revenir enfin? Si tu pensais avant que mon existence serait meilleure sans toi, pourquoi es-tu revenu? J'ai passé toutes ces années à t'observer Julita, j'ai vu tout ce que tu faisais, tout ce que tu entreprenais, je connaissais toutes les personnes que tu fréquentais. J'ai remarqué que tu me ressembles bien plus que ce que je pensais. Surtout avec ta haine pour ta cousine Catalina. Comment sais-tu que je déteste Catalina? Mais je sais tout de toi Julita. Je sais que c'est toi qui as organisé le voyage de Chiara et de Samuel pour la France pour que Samuel ne puisse pas se marier avec Catalina. Je sais que c'est toi qui as couvert toutes les fraudes de ton cousin Bruno, pour que finalement ce soit ta cousine Catalina qui aille en prison. Je sais aussi que tu me cherchais, donc j'ai payé le détective Alfonso pour qu'il puisse te dire où j'étais. Alors comme ça, tu es l'œil qui voit tout, qui sait tout apparemment. Mais je crois que tu ne vois pas tout, car sinon, tu verrais que je ne veux absolument rien savoir de toi. Que je n'ai pas besoin de toi. Bien sûr que tu as besoin de moi. Je peux t'aider à détruire ta cousine Catalina que tu détestes tant. Mais je n'ai plus besoin de détruire ma cousine. Et maintenant que je t'ai sous les yeux, je me rends compte que ma haine pour Catalina était stupide. Car je détestais Catalina parce que j'ai eu un gros manque d'amour de la part de ceux qui m'ont élevée, mon oncle Ramsès et ma tante Rebecca, et ils préféraient Catalina. C'est pour ça que je détestais Catalina. Mais en réalité, si j'ai eu ce manque d'amour, ce n'est pas la faute de Catalina, mais la tienne Odette Lombardo. C'est toi le problème en réalité. Et laisse-moi te dire que plus jamais je ne veux te revoir dans ma vie. Plus jamais, tu n'es qu'un serpent venimeux qui attend le bon moment pour propager son venin. Adieu, Odette Lombardo.